Аԥсуа журналистиказы еиҳау ныҳәоу ыҟаӡам раԥхьатәи агазеҭ «Аԥсны» анҭыҵ арыцхә аасҭа, иҳәеит аиԥылара аарту Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. 2001 шықәса жәабран 17 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны аԥсуа журналистика иамшны иԥхьаӡоуп жәабран 17. Ҳжурналистикаҿы еснагь иҟан, иҟоуп иахьагьы аҟазара ду злоу ауаа. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ҳԥылозаргьы, урҭ ҳариааины ҳус амаҵ азаауеит, иҳәеит Руслан Ҳашыг. Уахыҽхәаратә еиԥш иҟоуп иахьцалак аԥсуа журналистика аҭагылазаашьа, егьа ауадаҩрақәа ҳрықәшәозаргьы, зны-зынла ҳзинқәа еиларгозаргьы, ҳара ҳазуқәԥоит, ҳзин ҳхьчоит, ҳаԥхьаҩцәеи ҳареи ҳаимадара, ҳусеицура ҳазуқәԥоит. Дырмит Гәлиа агазеҭ анаԥиҵоз, раԥхьатәи амш ианакны иахьа уажәраанӡа ажәа азыҳәан ақәԥара аҭахуп, ажәа ахақәиҭра азыҳәан ақәԥара аҭахуп. Ус иҟан хабалак, ус иҟоуп Аԥсныгьы. Иаҳаҩсыз ашықәс Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәан, ҳакьыԥхьырҭақәа рҿы ателехәаԥшра, арадио, агазеҭқәа уҳәа аус зуа ажурналистцәа ирыман алшара Дырмит Гәлиа изкны афильмқәа, аочеркқәа уҳәа арадиодырраҭарақәа раԥҵаразы. Иҳәатәуп, аицлабрахь ишаашьҭыз 25 усумҭа, еиуеиԥшым ажанрқәа, еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рҟынтәи. Иҳәатәуп, иҵегь еиҳазарц, иҵегь иҭбаазарц шаҳҭахыз, аха ус егьа иҟазаргьы, иҳауз аусумҭақәа ласцәа ихаҳшьаалт, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аус ҳацызуаз, аџьабаа ҳзызбаз, ахәаԥшратә комиссиа, ажиури ҳәа ззырҳәо иалахәыз ауаа. Ателехәаԥшра акьыԥхь, арадио, аинформациатә маҵзурақәа уҳәа еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы аиааира згаз ажурналистцәа апремиақәа ранашьара иалагаанӡа аӡбаҩцәа рхантәаҩы Светлана Қәырсаиаԥҳа илҳәеит, иарбан нҵамҭазаалакгьы ажурналистцәа рнапы зларкуаз зегьы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи иаҭаан аматериал еизыргон, ирацәан баҩхатәрала инагӡаз аусумҭақәа ҳәа азгәалҭеит лара. Абри амузеи аҿы имҩаԥысит ажурналистцәа Дырмит Гәлиа изкны аматериалқәа ҟазҵоз зегьы русура, еиҳарак Инна Ҳаџьымба лоума, ара Асида Малиаԥҳа, ара иҵегьы уажәы исызҳәом ирацәаны, аха дарбанзаалакгьы абри ҳара ҳмузеи алоуп ишымҩаԥысыз, убри аҟнытә ацхыраара бзианы ирырҭеит ҳара ҳусзуҩцәагьы. Убри аҟынтә исҳәар сылшоит, иахьатәи амш азы иҭабуп ҳәа раҳәатәуп ҳара ҳусзуҩцәагьы. Убас актәи апремиа иаԥсахеит аԥсуа телехәаԥшра иазнархиаз адырраҭарақәа рцикл «Сыхаара, сыԥсадгьыл». Уи авторс дамоуп Инна Ҳаџьымԥҳа. Лара ҭабуп ҳәа ралҳәеит адырраҭара аԥҵараан илывагылаз зегьы. Адырраҭара ҟауҵар ауеит ҟазарыла, ламысла ма бзиабарала, ҳара гәыла-ԥсыла ҳазнеит, зегьы рыхьӡ сҳәар сҭахуп, Заира Бигәааԥҳа, Емма Длеиԥҳа, иахьа иҳақәымшәаз Есма Кәыҵниаԥҳа амонтаж ҳзаазҵоз, ҳҭыхыҩцәа Лилиан Маршьанԥҳа Сириантәи даан иҳазҭылхуан, Нарсо Ҵлкиа, Кәасҭа Ԥарлиа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри ахәышҭаара, амузеи аусзуҩцәа, ҳдырраҭара иалахәу, убас ҳдырраҭара ӡырызгаз ажурналистцәа реидгыла, насгьы ателехәаԥшраҿы иҳацхрааз азыҳәан исҳәарц исҭаху, напы здукылаз аус есымшагь инапҩырахоит, ихҭысхоит, ишәҟәы бӷьыцхоит, ашәҟәы узагәылымхуа, иухамышҭуа. Адырраҭарақәа маҷымкәа иҟасҵахьеит сара, аха абриаҟара аџьабаа, абраҟара исцәыцәгьаз адырраҭара зегь раԥхьаӡа акәын абри адырраҭароуп. Избан акәзар, Инна Ҳаџьымԥҳа уаха даныцәалак лхаҟны иааиуа са исыздыруам, адырҩаҽны илаҳхәыцыз зегьы ааԥсахны, инарҳәы-аарҳәны иҩыҟаҵан, ҿыц ҳалагон аҭыхра. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩны иахагылоу, иахылаԥшуа зегьы. Убраҟара аџьабаа ҳадырбалеит, ҳара есҽны ҳаауан, есҽны иҳаргәаҟуан, ианаҳҭахыз, иахьаҳҭахыз, ишаҳҭахыз, иҳадгылеит, иҳхаҵгылеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп идуӡӡаны. Аҩбатәи апремиа иаԥсахеит ателеканал Абаза ТВ «Ҳара ҳдырмит» ателепроект. Авторцәас иамоуп Лиана Ибжьноуԥҳаи Виола Кәакәасқьырԥҳаи. Руслан Ҳашыг иҳәеит, уи апроект анаԥырҵоз Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Абри соуп сара» абаза, адыга, ачерқьес бызшәақәа рахь еиҭаган ҷыдала апроект азы ишаԥхьаз. Ажиури иалыркааз ари «Абри соуп сара», ҳара ҳконкурс ахьӡ, зызку ажәларқәа рбызшәала иаԥхьеит абри ажәеинраала. Абри апроект иабзоураны ҳара авторцәа абаза бызшәа, адыга бызшәа, ачерқьес бызшәа аҳәара ҟаҳҵан, ҷыдала абри апроект аҽалархәра азыҳәан еиҭаргеит, иаԥхьеит, и абри иаку клипны абри апроект аҿы инагӡан. Акьыԥхь аҿы актәи апремиа даԥсахеит Вахтанг Аԥҳазоу. Иара агазеҭ «Республика Абхазиа» аҿы икьыԥхьит аочерк «Аҟармаҵыс ашәа». Аҩбатәи апремиа анашьан «Спутник Аԥсны». Ашәахсҭа хьшәашәақәа зну, мамзаргьы ԥсҭазаарас иамоу Дырмит Гәлиа иҩны. Авторс дамоуп Асмаҭ Ҵәыџьԥҳа. Арадиоинформациатә маҵзурақәа рыбжьара акәзар, актәи апремиа иаԥсахеит «Спутник Аԥсны». «Дырмит Гәлиа ифеномен», абас ахьӡын ишиашоу ицо адырраҭара «Аҳәатәи аҳәашьеи» аҿы иҟаз, авторцәас иамоуп Елеонора Коӷониаԥҳаи Инал Лазбеи. Шықәсык имҩаԥаҳгеит адырраҭара, Дырмит Гәлиа ифеномен ахьӡын атема, иара адырраҭара ишиашоз аефир ахь ицон, уи амонтаж азуур ҟалаӡом, уалакьысӡом иҟаз шыҟаз. Маиа Кәыҵниаԥҳа даҳҭан, зегь акоуп, амузеи аусзуҩцәа рыда иузыҟаҵаӡом, иара убас Диана Џьынџьал-ԥҳа ҭелла аимадараҿы дыҟан, астудиаҿы Владимир Занҭариа. Дырмит Гәлиа ифеномен аилкаара сылшаз џьышәшьазар, шәгәы шәамжьан, уи аилкаара уадаҩуп. Сара еиҳараӡак имҩаԥызго адырраҭарақәа зегьы тәым бызшәалоуп ишымҩаԥызгоз, ари раԥхьаӡа акәны ишиашоу ицо аефир ухатәы бызшәала ианыҟауҵо, уи даҽа цәанырроуп, иагьнасыԥуп, са сзыҳәан ԥышәа бзиоуп. Иара ари адырраҭара иазкны иуҳәозар, уи аинтерес аҵны изыҟалаз убри азоуп, иҟаз асасцәагьы Дырмит Гәлиа ифеномен реилкаара дуун азыҳәаноуп, ҳаргьы нас ҳлагала уиаҟара ирацәамзаргьы ҟалоит, уи асас иоуп адырраҭара ҟазҵо. Аҩбатәи апремиа иаԥсахеит Аԥсуа радио «Ауаҩи аамҭеи», автор Елана Лашәриаԥҳа. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла есышықәса еиуеиԥшым аҟазаратә еицлабрақәа ажурналистцәа ирыланаҳәоит, иаарласны еилкаахоит сынтәатәи ашықәс азы иарбан темоу ишьҭыххо. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.